Sì! Tutte le volte, ti vedi, in quantità, veniamo via dalla... Amo ti vede! Amo ti vede anche da laggiù, eh! Bobo ti vede da tutte le parti, anche se è lontano lui ti vede sempre! Ho già capito, controverso! È lì allora! Fa una bolla, vanno a prendere, vanno a prendere! Vanno vanno a prendere, vanno! Sì! Mi sogniamo! Mamma! Ma ho già! Wow! Capito! Guardi! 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 No, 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 no No, no, no No, no No, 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 no No, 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 no No, no, no No, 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 no, no No, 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 no No, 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 no No, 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 no